Penyebab valve Florix tidak mau bekerja di bagian per dari asentrik lepas. Nah, ini peran dari asentrik terlepas, jadi valve Florix tidak mau bekerja secara maksimal. Oke, BMW E90. Penyebab valve Florix tidak mau bekerja di bagian per dari asentrik lepas. Nah, ini peran dari asentrik terlepas, jadi valve Florix tidak mau bekerja secara maksimal. Oke, BMW E90.